TV.com ең үздік қосымшасы сенің смартфон, планшет немесе смарт теледидарыңда. Меня все ищут, растворюсь в закате. Премиум жазылу бар жоғы 2200 теңге. Спорт әлеміндегі қызықтар, көңіл көтеру, фильмдер мен сериалдар. Сондай ақ UCTV Қазақстандық жауынгерлердің өнер көрсетуі 24/7 форматында. Үздік контенттерді достарыңмен көру үшін бір жазылым екі құрылғыға. Бұдан үздік қосымша бола қоймас. Юрий, шешу! Барлық сілтемелер төменде көрсетілген. Yeah.